Mama su equally kane have say masi message it should go to the public marandi akoi angang phaba ngak tagi ni na khalagadi mama du na okay angang phaba gi di achu apapa nutritious diets preparations leading khalrane ba aduna mama su kana ba pot mayam lei have mayam su this week another khomlang thakliba angang singna phangliba kana ba adugumna khomlang pithakliba mama obi singna su kana ba phangi haibase mipum khudimakna khaminaba changi haina Jenims ki medical superintendent Dr. T.S. Lokeshwar na thamlakli wafapase Trained Nurses Association of India Manipur State Branch samadi Pediatric Department Jenims na mapungai ba thodang loduna hospital asida chayol machupna chathagada ba World Breastfeeding Week hawdokpa ki thoramda phongdoki banai Pediatric OPD Jenims ta pangthoki ba thoram da Dr. Lokeshwar na pokpada ngai ba angang singbu mama matam sana mama gi khomlang pithak hobagi kana ba chawna lei mama gi khomlang pithak pa asina angang singbu leina tina kya gi ngak thok tuna tinjang kaijang dana leiba ngamale masig mathakta mama oibi sing su khomlang pithak ogna breast cancer yauna leina kya gi kan ngammi phongdoki masagi irgi polak pamasada sangadaba sanangadaba hormone sing mama oibi sing da yawbudana tana mama da yawba antibody sing na masa singbu tinjang kaijang dana thamba ngamgani habi wafam su ms asina thamladra khomlang pitak pana mama masagi marida hena chesin ngame kanaba kaya sing asigi yenglaga mama oibi singna masa singbu matam chana masa masagi khomlang pitak na bhona minesiana pongdoki breastfeeding for a sustainable start and life strengthen what works aba pausel pigadoriba campaign asida breastfeeding ka mari lenaba photo exhibition amasu pediatric OPD Jenims ta pangthoki Mama su equally kane have say masi message it should go to the public marandi akoi angang phaba ngak tagi ni na khalagadi mama du na okay angang phaba gi di achu apapa nutritious diets preparations leading khalrane ba aduna mama su kana ba pot mayam lei have mayam su this week another aduga affection fighting emotional attachment affection have say khumlang pithei mama du na masa ke nusi na relation do it will persist lifelong kariguma khumlang ma pithak khidba anang do some percentage will definitely go that magi leminary relation do adu choita na khara wala kani it will be quite different aduna the breastfeeding is the first goal must start with the muni so that number one immunity kanare nutrition kanare anything there emotional kanare physical kanare mama gun jagi fighting is a fighting relation of the establish